Zorqv yieqv zuangx mienh muoz gorngv taux Zengh Ginx Waac. 2010 da'faam hlaax 26 wuov muonz, yie nyei bueiv Kaeqv Daqv ninh heuc yie mbuo i hmuangv mingh taux ninh nyei biauv, weic zuqc ninh oix sienx Yesu. Ninh nyei m'sieqv dorn se sienx ndaangc mi'aqv. Ninh nyei maa yaac maiv gaengh sienx, mv baac butv baengc hniev nyei, m'nqorngv nyei jaan dangx meiz mingh bueix jienv ndie-biauv duqv i ziex hnoi aqv. Ndie-sai yaac maiv haih hnangv haaix nor tengx taux ninh. Bueiv nyei buo dauh dorc yaac bun waac daaih mbuox taux yie, nqoi nzuih bun yie mingh mangc duqv ninh mbuo nyei maa. Naaic muonz yie tengx yie nyei bueiv daux gaux sienx Yesu nyei ziangh hoc, yie yaac gorngv mbuox Tin-Hungh, O Ziouv aac, tov meih ih muonz maiv dungx bun yie nyei juoh dangx qiex hnangv yie nyei m'zing maiv gaengh buatc ninh nor. Bueiv sienx liuz Yesu, yie gorngv mbuox ninh, Njang hnoi วันเสาร์ se Saturday wuov hnoi oc. Tov meih dorh yie mingh mangc meih nyei maa oc. Diex ndorm yie mbuo i laanh mingh taux ndie-biauv mangc ninh nyei maa. Yie ziouc gorngv mbuox yie nyei juoh, Juoh aac, yie ih hnoi daaih taux naaiv daaih mangc meih. Yie yaac maiv zeiz hnangv janx-zaqc nor daaih. Meih nyei fu'jueiv ganh nqoi nzuih yie daaih mangc meih oc. Maiv gunv ih zanc meih maiv hiuv duqv mienh aqv, mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh haih bun meih haiz taux yie gorngv nyei waac nyei. Ih zanc naaiv norm ziangh hoc, hnangv meih zipv Yesu Giduc zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Gorngv liuz waac yie cau hmien mbuox Tin-Hungh yaac gorngv, Ih zanc yie ganh nyei m'zing buatc liuz ninh aqv. Ziouv aac, tov meih dorh ninh mingh duqv aqv. Liemh zeih tengx fioux sin nyei janx yaac bieqc. Ninh yaac tov yie mbuo cuotv dangh ga'nyiec. Yietv cuotv gaengh mingh hnangv, janx aengx gorngv, Ngongh daaih, ngongh daaih. Yie mbuo naaic gaax ninh zoux haaix nyungc. Ninh dau yie mbuo, O, ninh ih zanc mingh aqv. Yie mbuo siepv-siepv nyei bieqc daaih. A'kaeqv nanv jienv ninh maa nyei mbiaauc jieqv buoz, yie ganh nanv jienv zaaix jieqv buoz. Ninh ziouc ziang naaic liemh zeih dangx qiex mingh mi'aqv. Yie ziouc gorngv mbuox yie nyei bueiv, Ih hnoi meih ganh yiem naaiv zoux zorng-zengx, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Meih oix zuqc mingh gorngv mbuox meih nyei muoz-doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz laanh laanh.